Tere taas kõik Youtube'i vaatajad siin KWS. Nagu näha võite, siis täna oleme me vaatamiseks võtnud kaks DVD-ROMi ühe ülimalt vana kõva kätte. Need on kõik need kolm asja siin on mingitest vanadest arvutitest, millel oli ainult kast, see emaplaat, aga mitte midagi ei olnud, aga kastis olid need kaks DVD-ROMi ja see kõva kettas on tegelikult saadud ühest. Kas ta oli Dell või oli see midagi muud? Minu arust oli ta midagi muud kui Dell. Tuarvuti oli ka päris tuksis emaplaat oli, aga sealt oli ühtest juba minema ja sealt sain ma mälu ja ühe CD-ROMi ja ühe floppy drive'i. Ja muud ma sealt ei võtnudki koos selle kõvakettega. Kõvakettas töötab, aga alustamegi siis kohe kõvakettast. Nii, nagu ma just ütlesin, kõvaketas on täiesti töökorras. Silindreid on siin 1651-16 pead. Sektoreid on 63 ja umbes 4, umbes 500 megabaiti on see. Aga vähemalt töötab. Ma ei tea, mis operatsioonisüsteem siin peal on, sest mul pole maal, ma pole veel maale jõudnud see nädal, sest need ma leidsin alles selle nädalal. Ta sai kätte. Pole veel jõudnud vaadata, kui korralik ta on. Ma tean, et ta töötab. Ja operatsioonisüsteem on siin vist peal, nii et aga seda ma ei tea, arvatavasti Windows 98 või 95. Midagi paremat siin kindlasti peal ei saaks olla. Aga jah, siin on üks kahtlane ühendus, see valge siin. Ma tean, mille jaoks see just on. Aga jah. Kui kellegi on mingid vihjeid, mis asis olla võib, siis saanudki teada. Nii, ja samuti on meil ka kaks DVD-ROMi, millest ma mainisin, et sain saanud kahest kastist, mis olid käinud kastid ja need DVD-ROMid olid sees, kõik muu oli välja võetud. Tegelikult sain ka paar paneeli oma arvutikastile, ühel millel oli sääne uks, nagu see DVD-ROM on, lihtsalt oli sääne esipaneel, mis, millel oli luuk siin ja nupp ja siis üks läbipaistev osa, kust peaks paistma iga tuli läbi. Et ma arvan, et ühe selle ette paneme selle arvatavasti. Nii, võtame selle LG kõigepealt ette, see on DVD-ROM muidugi. See on DVD-ROM drive mudel GDR8163B. See on kõigest DVD-lugeja, CD-lugeja, võibolla ka, no ja see on DVD- ja CD-lugeja kirjutaja, see ei ole, nii et see ainult loeb. Nii, ja siis on meil veel üks Lighton korpi DVD-lugeja, mis on, või lugeja kirjutaja, mis on SHV B67, sellel on siis DVD R2V. DVD plus R, 2 dual layer, nii, siia on ka märgitud dual layer, compact disk rewritable, ultra speed. No, ja see on, pean ütlema, et oli hea lõid, sellepärast, et mõlemad töötavad täiesti korralikult. Mingeid probleeme ei ole, võibolla alguses, noh, natuke tolmust olid, ma võtsin nad lahti ka, puhastasin seest ära kõik tolmu välja. Ja nüüd töötavad täiesti korralikult, nii et on mul jälle kaks DVD-ROMi. Ma ütlen, et järjest paremaks läheb. Muidu leidsin ainult CD-ROMe ja nüüd juba DVD-ROMe ja ikka päris hästi. Peale nende leidsin, nagu ma ütlesin, sellega ühe CD-ROMi ka, millest räägin järgmine kord. Ja tegelikult ma tahan rääkida veel sellest ühest natukene, mis ma leidsin eelmine nädal. Millest ma videot ei teinud, sest mul ei olnud tuju eriti tookord ja polnud ka aega, sest ma tegin natuke oma uuringut ja ma ei jõudnud lihtsalt seda videot tehtud. Aga ennädal leidsime arvuti, millest ma teen video järgmiseks korraks. Ehk siis järgmine video, mis nüüd tuleb, seal ma mainin kindlasti toda ja kindlasti näitan ka. Aga mis seal oli üks 250 gigabaitine SATA kõvaketas, mis kahjuks ei töötanud. Tundus küll korralik, vaatsin peale, oh, 250 gigabaiti ja fail, ei tööta. Panen arvutisse, ei tööta, ei tööta, ei tööta, ei tööta
ja siis kui ma võtan saatekaabli tagant ära, siis hakkab tööle. Ja siis kui ma alustan jälle uuesti nullist, lülitan arvuti välja, lülitan sisse, jälle kõvaketas tööle lähen, nii ma sain aru, et kõvaketas on omadega tuksis. Proovisin ka mõne teise ema plaadi peal, ikka sama probleem, ei tööta. Ja nii otsustasin ma ta sisuliselt minema visata, sest toda parandada ei ole mõtet, sest garantii on ammu läbi. Ja keegi on seal natukene kruvi keeraja ka no, vaeva näinud, ühe kruvi oli praktiliselt välja keeranud, aga ülejäänud olid ilusti kinni ilma lahti ilma et oleks lahti keeratud, sest seal olid üks, mis oli siit, see warranty oli lahti võetud, aga ülejäänud kinni peetud kruvid olid kinni nii nagu pidid olema. Et lahti ei olnud teda eriti, ei olnud võetud, keerasin kruvi kinni, aga ma ei usu, et too peaks mingi probleemi põhjustama. Ja siis see nädal, kui ma leidsin selle, leidsin ma veel 120 gigabaitise paralleel ATA kõvaketta, mis, kui aus olla, tooga jälle ei töötanud ikka. Mega fail, mida suuremad kõvakettad, seda kiiremini nad vist tuksi lähevad, sellepärast, et kui ma vaatan seda kõvakettast, mis on umbes gigabait allapoole, siis see töötab veel korralikult, see on mitu kümmend aastat vana juba praktiliselt, 19 aastat vana. Aga nood kõvakettad olid aastast, üks oli aastat 2007, üks oli aastast 2005. Nii et. Ja. Aga tänan vaatamist, vaadake ka kindlasti järgmist osa, kus ma näitan mõnda asja veel, mis ma leidsin. Aga KWS lõpetab.